Moni ndine Jack. Ndiye anthu aja ali apita ku mlengalenga kumene kuli mwezi aja akwanitsa mission yawo yozungulira kupita kuseli kwa mwezi. Akuti chipitireni 50 years ago, anapita ku 50 years ago. Anthu ake amene anyamuka pa mission yawo yomwe akuitcha Artemis 2 ndi Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Koch ndi Jeremy Hansen. Nde anapanga travel, anafika ulendo wawo anakafika 400,000 kilometers away, eti kumene ali 400,000 kilometers away from dziko lapansi. Nde palibe munthu kapena anthu amene anafikapo patali ngati pamene popo awawa ndi oyamba. Nde tikuzonera kuti apanga history, eti nde mene amayandikira kuli mweziko ndione kuti mene amazungulira nanga si mission, part of mission inali kuti akazungulire kuseli kwa mwezi kumene sitinaoneko. Timangoona mbali yomweyo koma kuseli kwakeko komwe amakutcha ku far side of the moon, ena amakutcha dark side of the moon. Amacha dark side ifa amaona ngati kuti nkwandima, koma akuti sikuti nkwandima completely chifukwa kuwala kwa dzuwa kumatha kufika ndithu. Nde analione kuti akufuna azungulira akaone kuti kuli zotani. Nde pandayo mwana amazungulirayo panazafika nthawi yake 40 minutes kunena kuti communication inathawa 40 minutes. Amadziwa kuti communication ithawa chifukwa chonena kuti zida zawo nzizokwanira kukafika kumeneko kuti angamapange control communication. Nde analuza communication for 40 minutes. Munthawiyo anatenga makamera amphamvu kwambiri eti nakasinkhani ndiyoti afuna ajambule aone kuti pali zotani. And through zithunzizo apangaso study kuti mpotani, even environment, even chani akhoza kupanga deduce zinthu zambiri kuchoka pa zithunzi zomwe ajambulazo. And pa nthawiyo anakomanaso ndikunena kuti anaona kadansana solar eclipse chifukwa cha position yomwe iwo anali. Anapezeka kuti dzuwa linakhanga kuti labisika laphimbika kuseri kwa mwezi, ndi kunakhanga tukapanga chishado chindima china chake kwa kanthawi ndithu. Pafupi pamene anafika pa mwezi, eti distance yomwe anayandikira kwambiri pa mwezi inali 11,000 kilometers. Eti kuti iwo anali pamwamba kukhala kuti akafike pa mwezipo ulendo wake ndi wa 11,000 kilometers. Ndi pafupi ngakhale pali patali, eti when you think of space ndipone kuti ndi pafupi. Koma mena ajambulira ndi ma observation yawo akuti pali zima crater, zima scars, zonse kuti pa mwezipo pakhalaso pakuchitika zinthu, eti kunena kuti ngati kuti malo ena okhanga kuti padachitikapo ngati zivomenezi, malo ena pokhanga kuti padachitikapo eti kuti koma malo ake akulu kwambiri. Akukhulupirira kuti ma crater enawo amapangika pakagwera miyala, mene timanenera zoti miyala ikuzungulira mlengalenga, pena akuti miyala imatha kugwera pa mwezi panja, eti nkupanga create chibwalo china chake kachokumbika kukhala chi crater. Ma crater ena amakhala akulu mwina 15 kilometers, eti koma anatenga nthawi ndithu malo ena crater ina, eti malo akulu kwambiri awapatsa dzina lake awatchula kuti Caro, chifukwa choti mmodzi mwa iwo okondedwa wawo anamwalira dzina lake anali Caro. Nde apereka dzinalo kunena kuti crater imeneyo dzina lake ikhala Caro. Angasi ailoza ndiwo pajama ti wachipeza nde chake. Nde after kujambula kuona zimene amakaonazo amalizisa anyamukana ulendo wawo akubwerera utenga 4 days. Akuyenera kufika mu Earth pa 10 April pa speed ya mphamvu kwambiri. Akazalowa mu Earth location yake mena anakonzera nzonewa kuti akagwera mu Pacific Ocean, edi chombo chawocho chikapanga splash down mu Pacific Ocean. Akakafika anthu awo akhala akwadikirira mu nyanja momwemo chapafupi kuti akatani akachikokepo chombocho awalandira ataniso abwerereso. Nde apopo aya sikuti zatha ateremo ayamba kukonzano mission ina Artemis 3 imene akuyembekezera kuti anyamuke mu 2028 kubwereraso. Koma ulendo ukubwerawo afuna akatere nangasa papa akango setha kuona kunena kuti mpotani tingatani kena kuno akadani akonze zoti titere ndipo tikakatere bwanji, ngati kuti amangochita study kuti aone kuti mpotani asankha malo malinga ndi zithunzi zomwe ajambula zoti mwina pomwe tingakatereke ndi apa tizatani. Nde mission so far ndi imeneyo, tidzanena kuti theka yachitidwa complete anthu akadzatani akafika pa 10 April, but so far update ndi imeneyo. Zikomo kwambiri.